E teneus sa lsc, teneus sa lsc, ma castieus sa Sardigna cument'est, funtzionau at, de candu s'agatat, ddu teneus su bilinguismu imoi gràtzias a sa lsc? Sa respusta est una sceti, no! E ita bolit nai ca no fait, bolit nai ca tocat a pigai atra cosa. E s'atra cosa chi chi teneus est sa dòpia norma, atra possibilidadi no ci nd'at. Est a nai, ma sa lsc no at tentu tempus ancora de cumpriri s'arresurtau suu. E andat beni, ma sigumenti seus in democratzia, in democratzia una cosa scioberada bolit unu tretu. Po nai, innoi seus in sa provìntzia de Casteddu, sa giunta de Gratzianu Milia dd'eus scioberada, ma tenit unu tretu de cinc'annus. A su de cincu annus eus a nai, beh, est andada beni, est andada mali, sighi, opuru feus un'atra cosa, pigaus un'atra cosa. Custa sa lsc, custu no si cumprendit, custu tretu de depi averiguai, di dover verificare i risultati, candu est? No si scit, no si scit ca est totu su sistema pagu democraticu. Deu si si nau a si frimai pagu pagu a pensai su sistema diferenti chi seis intendendi oi aintru de custu aposentu e su sistema chi ant postu in sa Regioni. In sa Regioni sa lsc no est nimancu passada in Consillu, in Consillu arregionali. Sistema de democratzia est? Ma fortzis no nc'est passada ca sciiant ca inguni iat essi pèrdiu. Innoi no sceti su presidenti at nau, nosu po dda pigai dd'eus a passai in Consillu. No! At nau de prus puru, oberei su forum in sa retza, nella rete, pinnigaus totu is parris e chi serbit fintzas dda torraus a modullai, segundu su chi bessit de sa sotziedadi. Intzandus innoi si biri craramenti chini scioberat una cosa ca si praxit ca 'olit cussa e bastat e chini dda scioberat ca tenit in conca sa stima po su populu sardu po sa genti sua. Nau custu ita boleus nai? Boleus nai chi mancai chi fessimus scioberendi immoi chi no fessimus biendi cantu at faddiu, quanto ha fallito, sa lsc Tocat a pigai a marolla sa dòpia norma campidanesa e logudoresa su pròpiu. Poita? Po rexonis chi funt craras, ca totu is sadrus, de cumenti teneus sa pròpiu dinnidadi, sadrus de cab'e bàscius e sadrus de cab'e susu, depeus essi arrapresentaus de sa pròpiu manera, no podit essi chi unu s'agatit nareus sa mesa posta, il tavolo apparecchiato, E cun d'una bariedadi ofitziali arregionali acanta meda a sa bariedadi sua e un'atru depat fai unu traballu de tre bortas tanti. E prus boleus andai contras a sa storia, campidanesu e logudoresu s'agatant scritus cun balori ofitziali, no de literadura. Su sardu est famau intre is linguas chi ndi benint de su latinu po tenni is primus documentus chi funt documentus ofitzialis, no documentus literarius. Duncas su sardu s'agatat scritu giai de s'annu milli, campidanesu a una parti, logudoresu a s'atra. E aici sa genti s'est portada sempri, s'est portada sempri e difatis sa literadura chi nd'est nàscia, agoa caminendi in is sèculus fintzas a oi, est una literadura o campidanesa o logudoresa a su noranta po centus. E no est una literadura de bidda campidanesa de una bidda logudoresa. Chini fiat de custa grandu bariedadi, in acòrdiu, a cuncòrdiu, in armonia cun is atrus scridoris, at bessiu una forma comuna, chi est sa chi at pigau su Comitau Scientìficu cumenti arreferimentu. Duncas su traballu, a contu fatu, Ddu teneus giai. E chiaramenti chi nosu pigaus sa cosa naturali funtzionat. Chi feus atra cosa strama, non depeus essi nosu a depi arrespundi a sa pregunta ma perché il doppio standard? No, ses tui a depi arrespundi ma perché una variante unica? Ca ses tui foras de arregula, ses tui foras de naturalesa, ses tui foras de sa storia de Sardigna. Ant a nai, ma totu is pòpulus fortis cumenti su cadelanu, su friulanu, no tenint una dòpia norma, ma tenint. Una bariedadi sceti ant pigau po ddus po sa bariedadi ofitziali e andat beni, ma tocat a dda nai totu sa cosa. E intzandus narendidda totu, ca a ndi nai una parti sceti est cumenti a contai faulas. Narendidda totu sa cosa est ca sa Catalugna, chi aici tanti si praxit, sa bariedadi chi ant pigau est sa bariedadi de sa capitali, e sa capitali est Barcellona. E intzandus ant pigau sa bariedadi chistionada de su prus de sa genti, ca a marolla si praxat o no si praxat, una politica bincit chi bincit s'interessu de su prus de sa genti. E intzandus in Sardigna sa capitali su prus de sa genti est in cabu de giossu, po chistionis istoricas chi si podint praxi o no praxi, però est aici. E chi nosu oindì boleus fai calincuna cosa bona po sa Sardigna, po sa genti nosta, est custu chi depeus tenni sempri in conca. Su Friuli est sa pròpriu cosa. Tanti chistionant di modello friulano, modello friulano, ma poi deu mi speru chi fessint in bona fidi. Cumbinat a totus, no? In su callenti de de un'arrennegu a nai cosa pagu scìpia. Ma no ca in Friuli est sa pròpriu cosa, ca sa bariedadi ùnica no est bessia de una bidda de monti allacanara a sa Slovenia o allacanara a faci a su Venetu, est bessia de sa chistionada de su pranu de Udine, chi est su logu anca nci bivit prus genti e duncas, cumenti est in Sardigna su campidanesu, est su logu chi cussa bariedadi arresurtat prus adelantara, più sviluppata, no funt andaus a circai la varietà più conservativa, cussa prus antiga, ant nau in Udine, in su pranu, giusti cussa chi est andada prus a innantis, est sa prus chistionada, est sa chi tenit prus literadura, e andat beni, seus in democratzia, no chi podeus pigai po cuntentai una bidda de centu personas, si depeus scaresci de sa bidda de centumilla personas. Gràtzias.